Size bir şey söyleyeyim mi? Bu Çinliler var ya, bu sporu harbiden yapıyorlar. Çakma Apple Watch 9, çakma Apple Watch Ultra derken adamlar bu kez gitmişler Huawei GT4'ün aynısını yapmışlar. Hadi yaptınız diyelim. Gerçeğiyle birebir olan o ekrandaki kavisten tutun, yani curved ekran diyoruz ya, bu tasarımın aynısını yapmışlar. Bir de üstüne öyle ya da böyle bir şekilde çalışan ChatGPT koymuşlar ve bir çakma saate göre gerçekten iyi çalışıyor. Tasarım olarak tam da şurada gördüğünüz orijinaliyle, yani Huawei GT4 ile uzaktan baktığınızda ayırt etmesi bir hayli güç diyebilirim. Eğer bu tarz çakma saatleri seviyorsanız, bütçem buna yetiyor, hem orijinali gibi olsun hem de özellikleri fazla olsun diyorsanız bu bahsettiğim HK8 Hero saate kesinlikle bakmanızı öneririm. Sizin için bu saatin var ya bak, aklınıza gelebilecek tüm testlerini yaptım. Müzik çalma performansından telefon ile görüşme performansına, ChatGPT özelliğini test etmekten tutun, oyun oynarken ki sesten gelen gecikmeye kadar hepsini merak edenler için denedim. Yani her videomda olduğu gibi ürün incelemesinin hakkını vermeye çalıştım. Şu elimde gördüğünüz kutudan bahsediyorum. Evet, lafı fazla uzatmayacağım. Hadi gelin HK8 Hero'yu hep beraber inceleyelim. Evet. Herkese merhabalar. Bugün yine günlerden bol bol şu Çinliler dediğim videolardan birindeyiz. Tasarım olarak var ya, direkt GT4'ü almışlar, bu saate copy paste yapmışlar. Bu çakma saate gidip hem kavisli ekranı çakmışlar, bir de üstüne üstlük saati full AMOLED bir ekranla karşımıza çıkarmışlar. Bu Çinliler yine yapmışlar. Ayrıca videoya başlamadan önce de bu ürünü bana gönderen, ayrıca bu videonun sponsoru Kese Smart Store mağazasına da buradan teşekkür ediyorum. Evet, şimdi bu içeriği boş laflarla ve gereksiz sohbetlerle fazla yormayacağım. Zaten biliyorsunuz tüm videolarımda direkt konuya odaklı giriyorum. Yani fazla konuyu dağıtmayı sevmiyorum. Aynen bu içerikte de böyle yapacağım. Şimdi ilk önce sizlerle beraber şu saatin bir kutu açılışını yapalım. Daha sonra da hangi telefon uygulamasını kullanıyoruz, bu saati telefona nasıl bağlıyoruz ve bağladıktan sonra bu saati nasıl kullanacağız, arayüz üzerine falan hepsine bakacağım. Sonra da test aşamalarına geçeceğim. Yani sizin en sevdiğiniz bölüme geçeceğim. Bakalım bu saatin performansı nasıl. Ama hepsinden önce kutuyu bir şöyle koyalım. İlk önce gelin çakma Huawei GT4 olan HK8 Hero saatimizi hep beraber inceleyelim. Ve evet, kutumuz geldi. Kutuyu normal bildiğimiz gibi standart bir jetine sarmışlar. Madem sarmışlar, biz de patlatalım böyle köşelerden. Şuradan da vurduk mu direkt çıkıyor. Bunu gönderelim. Şimdi ilk önce bir kutuya bakalım nasıl yapmışlar. Bu sefer bana birazcık tasarım değişik geldi. Yine mat, buz gibi bir kutulama sistemi var. Fakat kutuyu çevireyim. Bu kez biraz daha ince uzun değil de kalın yapmışlar kutumuzu. Gerçekten premium hissiyatı size veriyor şöyle tuttuğunuzda. Şöyle yaparsam gözükür. Üzerinde parlak yaldızlı bir şekilde bir saat logosu var. Hemen altında HK8 Hero AMOLED Smartwatch yazıyor. Ve burada da yine son çıkan replika saatlerdeki ekledikleri bomba bir özellik olan, zaten biliyorsunuz dünya çapında müthiş bir teknoloji, ChatGPT var. ChatGPT'yi aslında bu saatte merak ediyorum. Ona da bir bakacağım sizinle beraber. Onun dışında kutuyu şöyle bir yan çevirdiğimizde kutunun üzerinde 49 mm titanium case diyor. Bize gelen kasanın rengi de gri. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Yine bu adamlar zirveye oynuyor gibi. Bakacağız. Diğer tarafında da çalıştıracağımız uygulaması. Bu uygulamayı hepiniz biliyorsunuzdur. Yani replika kullananlar, Wear Fit Pro. Son olarak kutunun aşağısına baktığımızda uygulamanın QR kodunu ve saatin logosunu hemen buraya çakmışlar. Sağ tarafta da saatin üretildiği şirket ismi olarak kutunun arkasına koymuşlar. Bilin bakalım hangi menşeli şirket? Tabii ki de Çin. Evet, bu kısmı fazla uzatıp sizi baymak istemiyorum. Hadi gelin şu kutuyu açalım. Hazır mıyız? Kral geliyor. Evet. Geliyor. Geliyor. Geliyor ve karşınızda en iyi GT4 replikası. Abi şu kutuya bakar mısın ya? Şu premium hissiyatına bakar mısın? Diyorum ya videolarımda, bu adamlar bu işi yapıyor. Şu kısmı tutup kaldırdığınızda Pandora'nın kutusu açılıyor. Çevireyim. İlk önce bir saati kenara koyacağım. Birazdan bakacağız. Kutunun içinden bir adet, yaklaştırayım, deri bir kayışımız çıkıyor. Ben tuttuğumda malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. Bazılarını tuhaf kokular alıyor. Bir koklayayım. Yok abi, samimi söylüyorum, bildiğiniz deri ya. Hiçbir şey yok. Muhtemelen belki ben bununla birlikte kullanırım. Zaten saatin üzerine gelen silikon bir kordon daha var. Onu da birazdan göstereceğim saatle. Yine burada hepimizin bildiği kablosuz şarj cihazımız. Bilmeyenler için saati bunun üzerine koyup kablosuz bir şekilde şarj ediyorsunuz. Şöyle açtığımızda yaklaşık bakarsak şöyle 80 santim gibi bir uzunluğu var. Gayet yeterli. Şurası önemli, size göstereyim. Hemen üzerinde jetinler var. Bunları çıkartmayı unutmayın. Hem önde hem arkasında. Bunları çıkarmıyor bazılarınız. O yüzden bazen saatleriniz şarj olmayabilir. Mutlaka unutmayın. Onun dışında kimsenin kullanmadığı bir kullanım kılavuzu var. Yani isterseniz tabii ki de bakabilirsiniz. Ben yine de göstereyim. Böyle detaylı bir şekilde. Eğer İngilizceniz de varsa bilmeyenler için yararlı bir kitapçık. Ama tabii ki de benim şu anlık bunlarla hiçbir işim yok. Hiçbir videomda da olmadı. O yüzden bunda bir yolcu. Evet, kutumuzun içinde başka bir şey yok. Yalnız kutuyu efsane yapmışlar. Şu yaldızlar falan burada. Çok beğendim kutusunu, hatta belki saklarım. Şimdi kenara koyalım. Evet, şimdi saatimizi sizlerle beraber burada şimdi sadece tasarım olarak inceleyeceğim. Detaylı
Detaylı incelemesini birazdan saati açıp sizlerle beraber yine paylaşacağım. Bakalım neler olacak. İlk önce şurada HK8 Hero AMOLED etiketimizi bir sıyıralım. Bak ne yapmışlar, bak şu kavisli ekrana bak. Direkt var ya GT4'ü almışlar, şu saate aktarmışlar. Hiçbir abartma olmadan yine CTRL-C, CTRL-V yapmışlar. Şöyle bir kordonu açalım. Üzerinde silikon siyah kordonla gelmiş. Elimdeki şu an kasa olarak gri kasa. Bunun siyah versiyonu da var. İstediğiniz gibi ikisinden birini seçip alabilirsiniz. Şimdi yine merak ettiğim bir unsur şu silikon kordon kötü kokuyor mu? Bunu da deneyeceğim. Yok vallahi yok. Hiçbir koku yok. Her neyse şimdi bir saatin tasarımına bakalım. Saate önden baktığınızda şurada oval ve kavisli bir ekran sizi karşılıyor. Hemen sağa çevirdiğimizde yine kameraya yaklaştırayım. Sağ üst köşede kran tekerimiz, diğer sağ alt köşede ise fiziksel tuşumuz bizi karşılıyor. Toplamda 2 adet fiziksel tuş bulunduruyor üstünde. Diğer tarafa çevirdiğimizde burada gömülü bir hoparlörümüz var içinde. Buradan ses veriyor. Buradan da mikrofon olarak kullanabiliyoruz. Demin de belirttiğim gibi 49 mm'lik bir kasası var. Ayrıca şu an elimdeki saatin tam 1.52 inçlik AMOLED bir ekrana da sahip. Bir de hani çift çekirdekli bir saat daha, yani içinde de 380 mAh batarya bulunuyor. Bayağı cayır cayır bir saat yapmışlar. Size şöyle söyleyeyim, yandan, önden, sağa çevirdiğimde özellikle ekranın yapısı, tuşların yapısı, saatin tasarımı gerçek GT4 ile birebir aynı. Zaten alanlar yine bana hak verecektir. Hiç abartmadan söylüyorum. Maalesef bu kez yine yapmışlar. Saatin arkasını çevirdiğimizde ise bu kısımda bizi sensörlerimiz karşılıyor. Bak yine şunu da unutmayın. Burada bir jetimiz daha var. Bununla mutlaka çıkarın ki saat ölçüm falan yaparken bir sıkıntı vermesin. Evet, dediğim gibi burada sensörleri şöyle bir yaklaştırayım. Burada bilmiyorum gözüküyor mu? HK8 Hero yazıyor. Onun dışında altında yazılar var, su geçirmez falan diye. Saatin kordon kısımlarında da sol ve sağda kordon kilitlerimiz var. Değiştirmek isteyeceğiniz zaman burada küçük klipsler var. Aşağı çekerek diğer kordonu takabiliyorsunuz. Bu kordon da bayağı hoşuma gitti. Bilmiyorum, değişmeli falan kullanırım herhalde. Yalnız şu ekrana var ya, hasta kaldım. Bir an önce açıp şu saati bir denemek istiyorum. Herhalde siz de benimle hemfikirsinizdir şu an. Hatta direkt bir ön bakış olarak bir koluma takacağım. Size de göstereceğim kolda nasıl durduğunu. Şöyle saatimizi getirelim. Kordonumuzu da köprüden geçirdikten sonra nasıl duruyor kolda? Bakar mısın? Var ya şu an sanki kolumda bir GT4 var ya. Nasıl yapıyorsunuz oğlum bunları ya? Hayret bir şey gerçekten. Kolda duruşu, hissiyatı ve size verdiği premium saat özelliğini iliklerinize kadar yine hissettiriyor. Evet, şimdi gelin bir son kez kutunun içinden neler çıkıyor hep birlikte bakalım. Bir adet yanında hediye gelen kordonumuz, bir adet kablosuz şarj cihazımız, bir adet kullanım kitapçığımız ve tabii ki de bir adet HK8 Hero replika GT4 saatimiz çıkıyor. Nasıl ama? Dediğim gibi GT4'ün direkt aynısını yapmamışlar mı? Tabii ki de özellik olarak veya performans olarak gerçek orijinal akıllı saatler gibi bunu düşünemezsiniz. Gerek verimlilik olarak gerekse uzun ömürlük olarak bu çakma saatleri tabii ki de önermiyorum. Ama özellik olarak da diğer orijinal saatlere göre çok da iyi özellikleri var gibi gözüküyor. Zaten bu çakma saat camiasında bir HK serisi var, bir de HelloWatch serisi var, biliyorsunuzdur. Bu iki seri de birbiriyle çekişiyor ve ikisi de gerçekten iyi çakma saatler yapıyorlar. Fakat bütçeniz varsa kesinlikle gidin orijinalini alın derim. Hem garantisi olan bir cihaz hem de içiniz daha rahat olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi bu saati aldık. Kutusunu da açtık. Peki çakma saat demeyeceğim. HK8 Hero diyeceğim. Bu akıllı saatimizi HK8 Hero'yu telefona nasıl bağlayacağız? Hadi bağladık diyelim. Telefon uygulamasını nasıl kullanacağız? Hadi onu da kullandık diyelim. Bu saatin arayüzü neler ve bu saati nasıl kullanıyoruz? Belki de YouTube'da bu kadar detaylı bir incelemesi yok. Direkt alırsanız eğer takıp kullanın, fazla zorluk çekmeyin diye şimdi size kısaca hepsini göstermeye çalışacağım. O zaman hadi bakalım saatimizin incelemesine hep beraber geçelim. Evet, şimdi ilk önce telefon uygulamasına bağlamadan önce saati açmak için sağ üst köşede yer alan kran tekerine elinizi basılı tutuyorsunuz. Titreşim geldi ve Hello yazısıyla saatimiz uyandı. Açılır açılmaz bizi karşılayan şu hareketli kadına bakar mısın? Buradan var ya bak, efsane duruyor. Bilmiyorum oradan ne kadar belli oluyor ama. Şimdi saatimiz bu şekilde açılıyor. Size birazdan arayüzünü ve tuşların özelliklerini hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Fakat ne yapıyoruz? İlk önce gelin bir saatimizi telefon uygulamasına nasıl bağlıyoruz? Nasıl kullanıyoruz? Uygulamanın arayüzü nasıl? Hep beraber bakalım. Evet, telefonumuz burada. Saatimiz hemen yanımızda. İlk yapmanız gereken Wear Fit Pro'yu indiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Bluetooth'unuzu açmanızı istiyor. Hemen Bluetooth ayarlarına gidiyorsunuz. Telefonunuzu açıyorsunuz. Bakın şimdi buraya listenin hemen altına HK8 Hero geldi. Burada tek yapmanız gereken saati bağlıyorsunuz. 1-2 saniye içinde bağlanıyor. Burada işiniz bitiyor. Uygulamada ekipmana geliyorsunuz. Ekipmandan sağ üst köşedeki noktaları tıklıyorsunuz. Cihaz ekle diyorsunuz. HK8 Hero saatimiz burada. Buradan bağlan diyorsunuz. Saatimize eşleşme isteği geldi. Hemen size şöyle göstereyim. Evet, buradan tik işaretine basıyorsunuz. Telefondan saati eşle diyorsunuz. Son olarak gerçekleştirmek diyorsunuz. Buradan da
yeniden bağlan diyorsunuz ve saatimiz şu an telefonumuzla birlikte bağlandı. Tekrar saati şöyle koyalım. Şimdi saati bağladık. Hiçbir sıkıntı yok. Gelin isterseniz bu uygulamaya hızlıca bakalım. En üstte burada saatinizin bataryasını ve Bluetooth'ta bağlantı durumunu görüyorsunuz. Üzerine tıklattığımızda tekrar burada saatin ismi ve aygıt olarak numerik bir şekilde bize bildirmişler. Aşağı iktirdiğimizde burada saatinize yükleyebileceğiniz temalar var, kadranlar var. Buradan herhangi bir istediğiniz temayı saate arayüz olarak ekleyebiliyorsunuz. Şöyle üstten baktığımızda çeşitli temalar var. Nasıl bir temada hoşlanıyorsanız onları kullanabilirsiniz. Şöyle birazcık bakalım, aşağı doğru gidelim. İster böyle çok amaçlı nabzınızı, yürüyüş mesafenizi falan gösteren detaylı temalar var. İsterseniz de böyle daha şık tasarımlar var. Mesela hangisini isterseniz hangisini size yapayım. Bir göstermek amacıyla, çünkü merak edenler var nasıl yapıldığını. Sanki şu fena değil. Buna basalım. Bastığınızda bakın 7258 kişi bu temayı yüklemiş ve ayrıca temanın boyutu da 95 KB. Detaylı bir şekilde buradan bunlara bakabiliyorsunuz. Burada tek yapmanız gereken yine kuruluma basıyorsunuz. Şu an yükleniyor. %0'da kurulum bekleniyor diyor. Saatle size şöyle göstereyim. Bakın şimdi gelecek buraya direkt. Evet, şu an telefonda gösterdiğim temamız saatimize kuruldu. Bu şekilde böyle. Bakar mısın şu güzelliğe? AMOLED ekran var ya, kendini gerçekten bu saatte daha başka bir hissettiriyor. Şöyle bir yan yana göstereyim. Demin saatte gördüğümüz temamız şu an HK8 Hero saatimizin kadranı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi saatimize kadran indirme olayı böyle. Yalnız bakın şurada özelleştirmeye girdiğinizde buradan kendi fotoğrafınızı kadran olarak kullanabiliyorsunuz. Fotoğrafları seçe bastığınızda fotoğraf albümü diyorsunuz. Mesela bir tane fotoğraf buradan seçiyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Aşağıdan var. Dana basıyorsunuz. Ön izleme olarak buraya bastığınızda bakın bu şekilde saatinizde kendi fotoğrafınızı kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de buradan böyle ayarlar yaparak üzerinde bulunan dijital saati de rengini değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel düşünmüşler. Yalnız şu anlık ben yapmayacağım. Size göstermek için bir yaptım. Uygulamanın biraz daha aşağısına geldiğinizde buradan videolar hakkında eğitim alabiliyorsunuz. Grafik kılavuzu. Function yönetiminde burada bakın bildirimler var. Bunlar bazen kapalı oluyor. Bunların hepsini açın ki telefonunuzdan gelen bildirimleri saatinizde alabilirsiniz. Buradaki bütün uygulamalardan bildirimler gelebiliyor. Sık görüşlenlere geldiğimizde bakın buradan senkronizete bastığınızda rehberinizdeki 8 kişiyi saate geçiriyor. İsterseniz de ekleyip kendiniz en sık görüştüğünüz 8 kişiyi bu uygulamaya ekleyip saate senkronize edebilirsiniz. Saat maalesef sadece 8 kişi alabiliyor. Şu an ben bunu gösteremiyorum çünkü bastığımda rehberimdeki tüm numaralar çıkacak. O yüzden şu an bunu es geçtim. Siz bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen aşağısında kartvizit oluşturabiliyorsunuz. Sosyal medya üzerinden burada cüzdan, sağlık hatırlatıcısına geldiğimizde hareketsiz hatırlatıcısını açarsanız buradan ayarladığınız süreler zarfında hareketsiz kaldığınız zamanlarda saatinize bildirim olacaktır. Hadi birazcık hareket et diye. Fena değil. Zaten tüm saatlerde var. Burada hava durumumuz var. Aşağıda alarm kurabiliyorsunuz. Burada bir fotoğraf çekinde saat üzerinde sanal bir deklanşe oluşturuyor. Saat üzerinden telefonunuzdan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Uzaktan kumanda gibi. Burada Saatable var. Saatable'a tıklattığımızda bakın sesi duyuyor musunuz? Saate böyle bir bildirim yolluyor. Eğer saati kaybederseniz saatinizi bulmaya yardımcı olan bir yine güzel düşünülmüş bir program. Zaten dediğim gibi tüm replika saatlerde ve orijinal saatlerde bunlar var. Diğer ayarlara geldiğimizde saat uyandırma, zaman ayarlaması, kalp uyarı bildirimi, endişelenme, uyku tarzı, fiziksel eğitim gibi sağlık uygulamaları var. Aşağıda plan yönetim var. Kendinize ait bir kalender oluşturabiliyorsunuz. Aşağıda mobil izin ayarları var. Buradan saatinize güncelleme olup olmadığını kontrol edebiliyorsunuz. Şu an saatimiz gördüğünüz gibi en son sürümde. Saati nasıl güncelleştireceğim diyenler var. Onlar da buradan bakabilirler. Firmware güncellemesinden saat güncelleme alıyor. Buradan fabrika ayarlarına döndürüyorsunuz. Burada equipment bilgisinde de demin ekrana çıkan saat bilgilerimiz yer alıyor. Sonra MicroLife'a geldiğimizde de burada çeşitli astroloji ve burç yorumları falan var. Bilmiyorum yani, dikkatinizi çekerse buna da bakabilirsiniz buradan. Ben fazla şimdi üstüne durmayacağım. Fazla sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden geçiyorum. Egzersize geldiğimizde buradan yine videolu bir şekilde bazıları ücretli bazıları ücretsiz spor videoları var. Bunlara da eğer meraklısı yine varsa bakabilirsiniz ki ben tabii ki de hiç bakmıyorum. Ana sayfaya geldiğimizde de burada grafikler halinde günlük yaptığınız aktiviteye, yaktığınız kaloriye, çalışma uzunluğunuza, etkinlik saatlerine kısa yol olarak bakabiliyorsunuz detaylı bir şekilde. Aşağıya geldiğimizde spor kayıtları, uyku, hedef başarısı, kalp sağlığı, kilo yönetimi, kan basıncı, kan şekeri, kandaki oksijen, yorgunluk, solunum hızı, enerji ve metabolizma seviyesini ölçün, fizyolojik döngü gibi yine sağlık uygulamaları koymuşlar. Yani tabii ki de bunlara güvenip de sakın hareket etmeyin de saattekinde uygulamadaki verilen verilere.
ama Çin malı bir saat olmasına rağmen çoğu orijinal saatte olmayan özellikleri özellikle bu uygulamada yer alıyor. Gayet zaten Wear Fit Pro başarılı bir uygulama. Bu arada saatimizin şu an %68 bataryası kaldı. Sanki bataryası güzel gidiyor gibi şimdilik. Bakalım daha sonra ne olacak, zaten size bildireceğim onları da. Evet, uygulamamız bu şekilde. Hiçbir şekilde kasma donma sıkıntısı yok. Size şöyle göstereyim. Uygulama gerçekten çok akıcı yapmışlar. Wear Fit Pro uygulaması da en çok sevdiğim uygulamalardan biri. Zaten kullananlar biliyordur. Evet, saatimizi uygulamaya bu şekilde bağlıyoruz ve uygulamanın da genel olarak arayüzü bu şekilde kullanılıyor. Evet, en beklediğiniz, belki de en çok merak ettiğiniz ana gelelim. Hadi gelin saatimizin arayüzüne hep birlikte bakalım. Evet, demin yüklediğimiz yeni kadranımızla birlikte saatimizin artık arayüzüne geçelim. Şimdi sağdaki kran tekerine bir kez bastığınızda isterseniz böyle liste şeklinde menünüze bakabiliyorsunuz. İsterseniz kran tekerine ilk kez tıklatıp menünüzü böyle bildiğiniz Apple Watch yapabilirsiniz. Bu arada bakar mısın şu akıcılığa? Bilmiyorum oradan ne kadar belli oluyor, ne kadar olmuyor ama şu akıcılığa bakar mısın? Bak. Ekran var ya, yemin ediyorum ateş ediyor. Bu arada böyle menüyü şöyle yapıp biraz daha yakınlaştırabiliyorsunuz. Biraz daha uzaklaştırabiliyorsunuz. Kadranınızı böyle döndürerek. Daha sonra ilk kez tıklatıyoruz. Bu sefer menü böyle yakınlaşmış bir şekilde. Eğer görmekte güçlük çekiyorsanız bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Daha sonra ilk kez tıklatıyorum. Bu kez de bizi böyle yine mükemmel bir akıcılıkla dairesel menümüz karşılıyor. Buradan böyle logolar üzerinden orta kısmında da detaylardan böyle bakabilirsiniz. Hangi menüde olduğunuza şöyle çevirdikçe. Gerçi ben bunu böyle bu şekilde kullanmıyorum ama yine de size göstereyim. Daha sonra ilk kez tıklatıyoruz. Yine bize liste menüyü aktarıyor. Şimdi bakalım saatin menüsünde neler var. En başta nabız var. Bunu size birazdan göstereceğim test aşamalarında. O yüzden şu an üstünde durmuyorum. Ama belirttiğim gibi bu tarz sağlık uygulamalarını çok fazla ciddiye almayın. Eğer bir sıkıntınız, sorunuz varsa mutlaka bir doktor kontrolüne gidin. Ne kadar orijinaline yakın gösterse de sağlık sonuçlarını yine de güvenmeyin derim. Hemen aşağısında tansiyon var, kan oksijeni var. Dediğim gibi şu an bunları geçiyorum. Sonra göstereceğim. Spor dallarına geldiğinizde bakar mısın şuraya? Bak. Şu menünün güzelliğine baksana. Bildiğiniz orijinal bir saat yapmış adamlar ya. Yürüme, açık sürme, kapalı bisiklet, açık havada koşu, kapalı koşu gibi bir sürü envai çeşit menü seçeneğimiz var. Bir yürüyüşe gideceksiniz değil mi? Yürümeye basıyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz. 3, 2, 1. Şu andan itibaren egzersiziniz başlıyor. Elimizi sağdan sola ittirdiğimizde buradan kısa yol olarak müziğe ulaşabiliyorsunuz. Tekrar elimizi soldan sağa ittirdiğimizde yürüyüş ekranımıza dönüyoruz. Tekrar soldan sağa ittirdiğimizde yürüyüşünüzü anlık olarak durdurabiliyorsunuz. Tekrar devam ettirebiliyorsunuz. Saati kilitleyebiliyorsunuz. Hatırlatıcıyı açabiliyorsunuz ve son olarak yürüyüşünüzü tamamen sonlandırıp buradan da onay verip yürüyüşünüzü bitirebiliyorsunuz. Bunlar tüm sporlar için geçerli. Evet, spor uygulamalarında bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradan saati kapatabiliyorsunuz. Burada ChatGPT var. Bunu da saatin test aşamalarında göstereceğim. Gerçekten merak ediyorum nasıl çalışıyor. Yani var ya, eğer çalışıyorsa güzel, gerçekten pes diyeceğim. Hemen aşağısında uyuma var. Buradan uyku düzeninize bakabiliyorsunuz. Basınç ölçer var. Etkinlik kaydı var. Etkinlik kaydına bastığımızda gün içerisinde attığınız adımı, yaktığınız kaloriyi falan buradan hoş bir logolar halinde gösteriyor. Buradan böyle günlük sağlık bilançonuza bakabiliyorsunuz. Buradan telefona geldiğimizde telefon aracılığıyla saatinize gelen son aramalara bakabiliyorsunuz. Adres defterine girdiğinizde kaydettiğiniz kişilere ulaşabiliyorsunuz. Tuş takımına bastığınızda buradan herhangi bir numara çevirip o numarayı arayabiliyorsunuz. Mesela biliyorum artık yok ama bir 118 numarası vardı. Arayalım sizlerle beraber. En azından nasıl yapıldığını bilin. Buradan ara tuşuna basıyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi telefon üzerinden de. Bak. Telefon numarasını öğrenebilirsiniz. Duyuyor musunuz? Bu şekilde sonlandıralım. Saat üzerinden bir arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu saatlerde, replika saatlerde en sevdiğim özelliklerinden biri. Yani bence çok iyi. Hemen aşağısında sesli asistan var. Buradan telefonunuzdaki Siri'yi kontrol edebiliyorsunuz. Gelin beraber deneyelim. Sesli asistana basıyorsunuz. Hey Siri, nasılsın? Fena değilim. Sorduğun için teşekkür ederim. Duyuyor mu? Hey Siri, bugün hava nasıl? Ayarların nedeniyle bulunduğum konumu bilmiyorum. Neredeki hava durumunu duymak istiyorsun? İzmir, Bornova. Evet, telefonumuzla birlikte senkronize olarak çalışıyor. Buradan Siri'yi kapatalım. Evet, sesli asistan da düzgün bir şekilde çalışıyor. Müziğe geldiğimizde bu müzik olayında telefonunuzda çalan playlistinizi buradan kontrol edip ayrıca saat üzerinden de müziği dinleyebiliyorsunuz. Hemen bir size onu da göstereceğim. Yalnız müzikleri fazla açamayacağım çünkü telif yeriz. O yüzden şöyle yüzeysi olarak mesela bir tane playlistten müziğimizi açtık. Bak. Duydunuz mu? Buradan böyle saat üzerinden telefonunuzdaki playlistinizi kontrol edebiliyorsunuz. Sağa basıyorsunuz. Müziğimiz değişti. Telefonunuzla birlikte. Tekrar bastım. Diğer şarkıya geçtik. Yine bastım.
Diğer şarkıya geçtik. Hemen durduralım. Dediğim gibi bir sakata gelmeyelim, telif yemeyelim. Ve telefonunuzun sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Basınç sütunu gibi bir şey yapmışlar. Gayet de hassas, düzgün bir şekilde böyle çalışıyor. Müzik kısmımız da böyle çalışıyor. Bu arada şunu da göstereyim. Diyelim ki menüde herhangi bir yere giriyorsunuz ya. Elinizi soldan sağa iktirdiğinizde hemen bir geriye gidiyorsunuz. Yani adamlar sizi zorlamadan uygulamaları kontrol etmeniz için kolaylıkları düşünmüşler. Aşağıda hava durumumuz var. Buradan alarmımız var. Burada nefes alma egzersizi var. Zamanlayıcı var. Kronometre var. Hesap makinesi var. Buradan video uzaktan kumanda var. Bununla YouTube'da ya da Instagram'da izlediğiniz videoları atlatıp durdurabiliyorsunuz. Temin size gösterdiğim gibi. Onun bir değişiği. O yüzden şu an bunun pek üzerine durmayacağım. Burada pusulamız var. Pusulayı aktif etmek için bu şekilde yapıyorsunuz saatinizi. İlginç bir şekilde. Evet, pusulamız geldi. Evet, bu da akıcı bir şekilde çalışıyor. Şöyle çevirdiğimizde herhangi bir kasma donma sıkıntısı yok. Zaten bu EKS'leri biliyorsunuz. Ne kasma var ne donma var abi bu saatlerde. Pusulayı da aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Geri gidelim. Aşağıda demin size gösterdiğim sanal deklanşör var. Saat üzerinden telefondan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Burada da telefonu bul var. Bastık. Şu an telefonumuzu arıyor. Bak, duyuyor musunuz? Ses geliyor. Şöyle yapayım. Telefona ses yolluyor. I'm here diyor. Adamlar, Çinliler yapıyorlar bu işi. Evet, geri gidelim. Tamam, oradasını anladık. Tamam. Hemen altında bilgiye geldiğinizde telefonunuza gelen mesajları, sosyal medyadan gelen bildirimleri burada toplu bir şekilde görebiliyorsunuz. Daha sonra başucu saatimiz var. Başucu saat olarak ayarlayabiliyorsunuz. Buradan takvimimiz var. Buradan ayarlara girebiliyorsunuz. Birazdan gireceğim oraya, onu da göstereceğim. Solunum hızınız, kan şekeriniz gibi sağlık uygulamaları var. En aşağıda arı sineği oyunu var. Bakalım nasıl. Aslında bu eski telefonlarda falan vardı, biliyorsunuzdur. 2000'li yıllarda falan böyle bir oyun vardı. İsmini unuttum şimdi. O oyuna benziyor. Hatta birebir yapmışlar. Evet, oynayalım. Burada arıyı böyle tık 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 yapıp ekrana herhangi bir yere çarptırmadan geçirmek. Aynen böyle gidiyoruz. Güzel yani. Fena değil. Yani düşünmeleri yeter bence yani. Diyorlar ya öyle. Hani koymuşlar yani sonuçta ve gayet de akıcı yani. Bakar mısın? Hiç ne kasma donma yani oyunda. Yemin ediyorum. Bir zamanlar oynadığım Atari oyunlarına geri döndüm ya. Var ya. Çok güzel. Yukarıda böyle geçtiğiniz kutuları sayıyor. Şu an 6 tane geçtik. 8 oldu. Neyse artık ölelim. Fazla da baymayalım sizi. Hadi çarp. Evet, bu şekilde böyle saat üzerinde bir tane oyun koymuşlar. Geri gidelim, tekrar çıkalım. Buradan ayarlara bastığımızda burada kişisel bilgi var. Basıyorsunuz. Burada sizin işte ağırlığınız, fiziksel koşullarınız falandır filandır. Bunlara ulaşıyorsunuz. En aşağıda bildirimler var. Bu bildirimler mutlaka burada açık olsun. Bunların hepsini açın ki saatinizden tüm bildirimleri alın. Çünkü bazen saatime bildirim gelmiyor diyorsunuz. Bazılarınızın bunları kapalı oluyor. O yüzden unutmayın. Burada bildirim içeriğini gizlederseniz de saatinize gelen bildirimleri ekranda aşağı doğru gelen çekmece şeklinde göstermeyecektir. Ancak siz bakarsanız ulaşabilirsiniz. O yüzden bunu açmanızı tavsiye etmem. Evrensele geldiğimizde cihaz hakkında bilgi, dil ayarları, telefonunuzu bağlıyorsunuz. Onarım fabrikası, yeniden başlat, kapat gibi seçenekler var. Rahatsız etme modu var. Bunu da telefonlardan biliyorsunuz. Belli aralıklarda sizin saatinizde herhangi bir bildirim almasını engelliyor. Ekran ve parlaklığa geldiğinizde burası önemli. Bakın, parlaklığı böyle açarsanız, özellikle evin içindeyseniz kesinlikle bu şekilde açık olmasını önermem. Hem göze alıyor hem de saatin bataryasını sömürüyor yani bildiğin. O yüzden eğer dışarıda değilseniz, havada güneşli değilse en fazla şöyle 3'e kadar gelin. Daha fazla yukarı çıkmayın. Hem saatin bataryası için hem gözleriniz için hem de gerek yok yani, aşırı parlak oluyor. Ben şu an çekim yaptığım için hatta 1'e kadar indim. Buradan hemen alt menülere ulaşabiliyorsunuz. Çeşitli detaylı seçenekler var. Onları da aldığınıza bakabilirsiniz. Yazı boyutu var. Bakın bu önemli. Gözünüzün görme oranına göre yazıları böyle orta, küçük. Mesela küçük yaptım, çok küçüllü. Ortaya aldım. Fena değil. Büyük yaptığınızda böyle büyük bir şekilde gözüküyor. Ben ortaya alacağım. Ortada gayet iyi. Çünkü öbür türlü büyükte ekrandan taşma yapıyor. Var ya, bu arada kavisli ekranda çok iyi ya. Yani çok iyi. Burada ekran kapalı kalma süresi var. Bunu 5 saniye, 10 saniye, 15, 20, 30 saniye gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu 30 saniye yaptım. Çünkü size video çekiyorum. O yüzden saatin ekranı açık kalması gerekiyor. Normalde ben bunu 5 saniye olarak ayarlıyorum. Siz de 5 saniye olarak ayarlayabilirsiniz. Ekran ne kadar açık kalırsa o kadar yine batarya çok gidecektir. O yüzden mümkün olduğunca düşük tutmaya çalışın. Tekrar geri gidelim. Ekran ve parlaklığın altında Application bölümü var. Buradan demin size gösterdiğim menülerden 4 adet seçeneğiniz var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben liste olarak kullanıyorum. O yüzden böyle kalsın. Ses ve dokunmaya geldiğinizde saatin sesi böyle full olsun. Bazen buralarda kalıyor. O yüzden düşük ses çıkıyor. Bunu fullleyin. Gelen arama zil sesi, dokunsal hatırlatma açık olsun. Saatinizden bildirimleri alırken burada titreşimli ayarları var. Varsayılan ve güçlü olarak. Ben varsayılanı kullanıyorum. Çok güçlü olmasına gerek yok. Bu arada böyle kadını çevirerek de aşağı yukarı gidebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş. Fazla zorlamayın
zorlanmadan. Tekrar geri gidelim. Aşağıda saate şifre koyabiliyorsunuz. Buradan şifre belirleyip verileri sil diyebiliyorsunuz. Bilek algılama var. Şifre koyma olayı da bu saatte güzel olmuş. Herhangi bir çalınma veya gizlilik açısından. Burada anahtar tanım var. Buradan sağdaki tuşa bir görev atayabiliyorsunuz. Kısa yol olarak onu kullanabiliyorsunuz. İsterseniz tıkladığınızda nabuza gidiyorsunuz, tansiyona gidiyorsunuz, kan oksijene gidiyorsunuz, spor dalları var. Bunlardan herhangi birine kısa yol olarak sizi yönlendiriyor. Bu da mesela benim bu saatin sevdiğim özelliklerinden biri. Aşağıda pil döngünüz var. Bataryanızın yüzde kaç olduğunu gösteriyor. Spor dalları var. Uyumak var. Nabız, etkinlik kaydı, başucu saati gibi demin de baktığımız menü detayları var. Evet, ayarlar kısmında bu şekilde. Şimdi tekrar ana ekranımıza geri dönelim. Evet, kadranlarınıza bir bakalım. Elinizi basılı tutuyorsunuz. Şu an bu bizim yaptığımız kadran 1. Daha sonra geri gidelim. 2. Tekrar gidelim. Burada da bu şekilde bir kadranımız var. Bu da çok güzelmiş ama çok karışık. O yüzden ben bunları pek tercih etmiyorum. Buraya bakalım. Oo, bu da çok güzel. Nasıl? Baksana ya görüntüye. Bak bir dakika, hatta şu ışıkları bir kapatacağım. Nasıl? Renkler var ya o kadar canlı ki şu kavisli ekranla AMOLED'in birleşmesi gerçekten harikalar yaratmış. Tekrar açayım ışığı. Elimizi basılı tutalım. Sürükleyelim. Böyle bir kadranımız var. Bunda da böyle birazcık uzaya çıkıyoruz. Güzel ama çok dikkat çekici. Gidelim. Burada da böyle yine animasyonlu. Çok iyi kadranmış bu da, bak bunu da kullanabilirim. Çok hoşuma gitti bu. Neyse bakalım sizle beraber. Son olarak da yine buraya dönüyoruz. Saatle beraber gelen kadranımız. Burada da dünya figürümüz. Hem hareketli olması hem de bu kadar canlı olması benim çok hoşuma gitti. Bakalım kaç tane kadran var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 tane kadran bu saate kaydedebiliyorsunuz. Evet, şu anlık bu kalsın. Yalnız şöyle bir şey var. Saate dokunarak herhangi bir aksiyon alamıyorsunuz böyle. Bunların hepsi süs olsun diye koymuşlar. Yani bir hava durumuna mesela gidemiyorsunuz tıklayarak. Böyle saat tekrar ekran yeniliyor. Şimdi Crown Tech'in altındaki fiziksel tuşumuza elimiz basılı tuttuğumuzda bizi kısa yol olarak Siri'ye aktarıyor. Tekrar buradan çıkalım. Ve fiziksel tuşumuza şöyle hızlıca ilk kez bastığımızda da açık kalan uygulamaları böyle silebiliyorsunuz teker teker. Böylece saatinizin ön belleğini temizlemiş olup kasmasını, donmasını falan engelliyorsunuz ya, ama saatte zaten kasma donma diye bir şey mümkün değil yani, gerçekten yok. Evet, şimdi elimizi aşağıdan yukarı ittirdiğimizde hızlı menüye ulaşabiliyorsunuz. Hemen üstte telefon adresini görüyorsunuz. Bunun mutlaka açık olması gerekiyor ki bu Bluetooth bağlantısı demek. Bunu kapatırsanız saat üzerinden ne arama alabilirsiniz ne bildirim alabilirsiniz, hiçbir şey alamazsınız. Yani telefonla bağlantınızı kesmiş oluyorsunuz. O yüzden mutlaka açık kalsın üstteki. Hemen aşağısındaki bilek algılama, saatiniz böyle yaptığınızda uyanmasını sağlıyor. Aşağı telefonu bul var, gece modu var, saatinizi kilitleyebiliyorsunuz falan filan. Burada fener var. Böyle saati fener olarak kullanabiliyorsunuz. Gece karanlıkta giderken tekrar ışıkları kapatayım. Şöyle bir fener etkisi var. Fena değil, güzel. Fena aydınlatmıyor. Evet, böyle bunu fener olarak kullanabiliyorsunuz. Tekrar ışıkları açalım. Geri gidelim. Buradan ChatGPT'ye ulaşabiliyorsunuz. Ayarlara ulaşabiliyorsunuz. Yazı boyutlarına ulaşabiliyorsunuz. Yani bunu böyle bilgisayarınızda veya telefonunuzda shortcut menüsü, yani menüye hızlı ulaşım özelliği gibi düşünebilirsiniz. Aşağıdan yukarı ittirdiğimiz elimizi buraya geliyoruz. Şimdi elimizi sağdan sola ittirdiğimizde buradan detaylı nabız bilgilerimize ulaşabiliyoruz. Sağlığımızla ilgili. Tekrar ittirdiğimizde müziğe gidiyoruz. Tekrar ittirdiğimizde uyku düzenimize gidiyoruz. Tekrar ittirdiğimizde video uzaktan kumanda uygulamasına geçiyoruz. Tekrar ittirdiğimizde bir yere gidemiyoruz. Evet, buraya kadar menü arasında gezebiliyorsunuz. Elimizi soldan sağa ittirdiğimizde burada küçük widgetler halinde menülere ulaşabiliyorsunuz. Etkinlik kaydınız, hava durumu, uyuma, alarm saati, zamanlayıcı, kronometre gibi çeşitli özelliklere buradan yine ulaşıyorsunuz. En altta ayarlarımız var bu arada. Evet, yapmanız ne kaldı? Elinizi yukarıdan aşağı ittirdiğinizde ise saatinize gelen bildirimlere, sosyal medyadan gelen bildirimlere, mesajlara veya telefonunuzdan gelen bildirimlere buradan ulaşabiliyorsunuz. Bunları da test aşamalarında göstereceğim. O yüzden bunların hiçbirinin üzerinde şu an durmadım. Önemli olan size şöyle bir saatin arayüzünü göstermekti. Nasıl kullanacağınızı eminim ki artık şu an kullanmayı biliyorsunuzdur. %70, %80 bilgileri göstermeye çalıştım. Ve evet, bu kısımdaki kapanışla böyle yapayım. Saatinizi kapatırken Crown tekerinize elinizi basılı tutuyorsunuz. Evet, üçlü kapanış menüsü bizi karşılıyor. Burada yeniden başlat deyip saatinizi yeniden başlatıyorsunuz. Buradan SOS acil çağrı var. Böyle bastığınızda burada herhangi bir numarayı saat üzerinden acil bir şekilde arayabiliyorsunuz ve sağ alt köşeye de saatimizin kapat seçeneği var. Buraya bastığınızda da bay bay deyip saatimiz kapanıyor. Evet, size saatin kapanışına kadar gösterdim. Hadi o zaman gelin, videomuz devam ediyor. Evet, size bir şey söyleyeyim mi? Aslında bazen aklım almıyor. Hadi tasarım olarak birebir yapıyorsunuz da özellik olarak birebir olmasa bile yine de haklı sayılır özellikler içine koymamışlar mı? Hani fiyatı da aslında şu an piyasaya göre ucuz sayılır. Yani bu Çinliler hakikaten bu işi yapıyorlar. Çin malı min malı ama adamlar artık zirveye oynuyorlar gibi bir şey oluyor. Bu arada şöyle bir saatte takacağım. Evet, bakar mısın ya? Şöyle göstereyim. Nasıl? Gayet
Kolda da böyle şık duruyor. Neyse, şimdi size kullandığım süre zarfında birkaç şey açıklamak istiyorum. Saatte 2-3 gün civarı falan kullandım. Çok yoğun kullanmasam da az da kullanmadım. Yani normal standart bir kullanıcı kadar günlük olarak kullandım. Saatin bataryası rahat 2-3 gün gidiyor. Yani yine söylüyorum, bir çakma saate göre gayet iyi bir performans veriyor. Çok aşırı saati yormazsanız, parlaklığı sonra almazsanız direkt 2-3 günü kafadan çıkarabilirsiniz. Evet, şimdi sizin en sevdiğiniz yerlere geldik. Yani test aşamalarına. Bu saati alsam mı almasam mı? Acaba özellikleri ne? Nasıl çalışıyor? Müzik performansı nasıl? Telefonla konuştuğumda sesim karşıya nasıl gidiyor? Veya ses nasıl geliyor? Gecikme süresinde bir aksama var mı? Ya da bu saat fazla ısınıyor mu? ChatGPT özelliği nasıl çalışıyor? Verimli çalışıyor mu? Bakın, bunları soracağınızı bildiğim için, aklınıza bir soru işareti kalması için hepsini sizin için teker teker denedim ve test ettim. Hatta direkt başlıyorum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ben şimdi burada canlı bir telefon görüşmesi yapacağım. Testlere ilk önce görüşmeyle başlayalım. Saatle telefonla konuşurken ses karşıdan nasıl geliyor? Gelin hep beraber bakalım. Evet, şu an bir görüşme yapacağım. Alo. Ne haber? İyi, senden ne haber? Videoda mısın? Videodayım. Peki şu an ben nereden konuşuyorum sence? Saatten mi? Aynen, nasıl bildin? Tahmin ettim video çekince. Sesim nasıl geliyor? Gerçekten böyle robotik mi, buğulu mu yoksa uzaktan mı? Seninki çok iyi geliyor bak. Net, temiz geliyor, anlaşılır. Benimki iyi geliyorsa o daha önemli. Aynen, bir say bakayım şöyle bir pazardan pazartesiye kadar. Tamam. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Birden 10'a kadar say. Tekrar bir yakınlaştırayım mikrofona. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yemin ediyorum cam gibi geliyor ya. İyi o zaman, süper. İyi hadi, tamam o zaman kapatıyorum ben. Tamamdır, sevindim, kolay gelsin. İyi hadi, sağ ol, görüşürüz. Ne diyorsunuz bu işe? Gerçekten de başarılı değil mi? Bakın şimdi ses bir kere karşıdan çok iyi geliyor. Peki sesimiz karşıya nasıl gidiyor? Şimdi bunu da size yaptığım testlerle göstereceğim. Hatta hiç uzatmıyorum. Hadi gelin hep beraber bir şu yaptığım testlere bakalım. What is Huawei GT4? What is technology? Evet, sesimi şu anda HK8 Hero üzerinden duyuyorsunuz. Karşı taraftan telefonla aradığınızda saat üzerinden ses bu şekilde gidecektir. İsterseniz klasik bir sayımızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi, pazar. Evet, karşı taraftan telefonla aradığınızda HK8 Hero üzerinden ses size bu şekilde gelecektir.
Evet, sesimi şimdi de telefon üzerinden duyuyorsunuz. Saat ile aradığınızda telefon üzerinden ses size bu şekilde gelecektir. Tekrar bir sayımızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, telefonda karşı taraf aradığınızda HK8 Hero üzerinden sesiniz karşıya bu şekilde gidecektir. Evet, sanırım şimdi artık hep beraber diyebiliriz. Ah şu Çinliler yine yapmamışlar mı? Başta da söylediğim gibi bu saatleri çok fazla haz etmesem de içlerinde bununla beraber bir iki tanesi var ki ekran kaliteleri, özellikleri falan bence gerçekten çok iyi. Vallahi ne diyeyim bilmiyorum, çok muamma. Artık burada karar size kalmış. Derken tabii ki de unutmadan söyleyeceğim. Size her videomda olduğu gibi bir sorum var. Peki şu dakikadan sonra siz HK8 Hero hakkında ne düşünüyorsunuz? Saati gerçekten başarılı mı yapmışlar yoksa size başarılı gelmedi veya tatmin etmedi mi? Lütfen aşağıda olumlu veya olumsuz bu saat hakkında yorumlarınızı yapın. Fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Ayrıca eğer gerçekten bu video sizin işinize yaradıysa bakın bu benim için çok önemli. Mutlaka ve mutlaka beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olup yandaki bildirim çanını açarsanız, video üstüne yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü siz bunları yaptıkça bu video sizin gibi bireylerin karşısına çıkacak ve onlar da yararlanmış olacaklar. O yüzden unutmamanızı tavsiye ederim. Sizin için en detaylı incelemeleri yapıyorum. Çakma olsun, orijinal olsun veya her ne olursa olsun aynı kalitede ilerlemeyi düşünüyorum. Artık bir incelemenin daha sonuna geldik. Daha var ya, çok fena videolar hazırlayacağım. Çok iyi ürünler var. Hepsi yakında geliyor. Ama şimdilik ben kaçıyorum. Ne diyoruz? Kendinize çok iyi bakın. Teknolojiden uzak kalmayın.